Nazywam się Jacek Szczot, jestem prezesem Polskiego Towarzystwa Artystyczno-Kulturalnego w Bradford w Wielkiej Brytanii. I od jakiegoś czasu pracujemy nad projektami muzycznymi, które mają przybliżyć Polakom historię, kulturę polską tutaj na tym terenie. Wszystko zaczęło się w 2009 roku. Ja generalnie do Anglii przyjechałem w 2006 i po 3 latach stwierdziliśmy z przyjaciółmi, że jest potrzeba zorganizowania dla młodych Polaków, dla młodej emigracji Polaków miejsca i jakiejś grupy, która by promowała polską kulturę, polską historię, polską muzykę. I tak to się zaczęło wszystko. Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Zaczęliśmy od klubu historycznego, później tworzyliśmy klub sportowy dla dzieci, dla młodzieży, który istnieje do dzisiaj, prowadzi go ktoś inny w tym momencie, ale wtedy takie były początki, żeby to młodzież niejako tak zagarnąć troszeczkę, żeby nie zostali sami w obcym kraju, żeby mogli skorzystać z naszego doświadczenia, z doświadczenia tych poprzednich ludzi, którzy tu byli. And I am a singer at the Polish Arts and Culture Association. Ja to mam szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą. Ja to mam szczęście. We started singing very, well, not traditional, but Polish kind of classics. It was just because we wanted to keep that culture like part of us, and it was something that we all love to do. But first we would organise once a year. We did like the classics, Polish classics, but now because we've become this club, we organise parties, we do like the main events like Christmas. Like now we've got a Remembrance Day, like it's very important for Poland, so it's a concert that we've been preparing for. But yeah, when there's a major event, so like a historical time or Christmas or yeah, so I'd say 3 concerts throughout the year, and then parties like for Valentine's Day. We want to bring the Polish culture and Polish society together. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak goni kasztany, wprost pod stopy pań roześmianych, jak rudy lecą gras. In Poland we celebrate how we gained our independence back in 1918, so we're preparing a concert just to come out remember all the Polish history, because it's been a crazy ride, to be fair, well, from the very beginning. So we have songs reaching back a long time, and then a lot about World War I, World War II, and even all the kind of the communist time that in Poland. So we wanted to remember that whole time and bring that history to life, kind of, yeah. So that's what we're preparing for the 10th of November. I love Poland for its beauty, for it's unique. Every country's different, and that's where I'm from, so I'm gonna love it.